Nyob zoo cov npawg, nyob zoo rau sawv daws ne. No no hnub no tshav tshav ntuj, hnub tim 5 tshav tshav ntuj tab sis mas no no hais tias nag hmo yav tav su rau ntawd ces los tej ib tav su rau ntawd ces tsaus ntuj los me ntsis thiab ces muaj tej ntau ntau no. Ces nag hmo ces lawv ho hu, tsev kawm ntawv ho hu kom mus tos me nyuam ntxov me ntsis no ces mus tos me nyuam ntxov me ntsis los tsev lawm ces hnub no muaj ib co kuj tias mus kawm ntawv los mus tsis mus los kuj tsis ua cas thiab no, lawv tsev kawm ntawv los ntawd na ces kuv cov me nyuam nyob tsev ces hnub no nyob tsev tsis mus dab tsi hnub no, tsis mus hauj lwm tsis mus dab tsi nyob tsev. Ces no no ces khov tas thiab no, nej pom no khov khov tas lawm tab sis mas hnub ho ci ci li, hnub ho siab siab saum no tsis muaj huab li dab tsi na, ho zoo nkauj ho kav kab li no. Ces peb saib puas kuv puas khoom mus thaij duab no, tom hnub no tsis nyob, tsis mus hauj lwm nyob tsev ces tsis mus dab tsi ces ntsis saib puas mus thaij duab tom no me ntsis thiab. Hais tab sis mas no no yog puas mus tau tam sim no, tam sim no ntawm kuv no yog tseem tag kis no yog nqes txog 7 tab sis mas tam sim no zoo nkaus li yog 5 su, 5 su tsis tau nce na ces no heev os. Ces tej no no peb tuaj thaij duab ntawm kuv tog tsev xwb lauj ces no qhov no na, no heev, tseem txias txias ces tseem khov khov no zoo nkauj kawg zoo nkauj kawg tab sis mas no no na no no ces nyob tsis tau nraum zoov. Ces ib pliag saib me nyuam puas tawm tuaj mus, hnub no tsis mus kawm ntawv ces saib lawv puas tawm tuaj mus ua puab bonhomme de neige, puab cov tus cartoon, puab cov tej no los puab puab no na. Txhua txhua xyoo mas yog tias los tej no mas lawv tuaj puab tab sis mas cia saib ib pliag saib lawv puas tawm tuaj mus. No no ces lawv kuj zoo li tsis xav tawm tuaj no na. Ces kaw me ntsis no, rau qhov tias no mas twb kaw me ntsis tab sis mas, kaw me ntsis no zoo nkauj tab sis mas no no heev cov npawg. Li ntawd nyob zoo sawv daws na, bye bye. Tsuj tsuj.